Tak się składa, że dzisiejsza sesja odbywa się w dniu, w którym przypada Dzień Samorządu Terytorialnego. 27 maja 1990 roku, a więc dokładnie 24 lata temu, odbyły się pierwsze wolne wybory samorządowe i samorząd terytorialny, już ten odrodzony, odnowiony, funkcjonuje od 24 lat. W ocenie specjalistów panuje taka opinia, że reforma samorządowa, a więc reaktywowanie samorządów, bo dawniej one też istniały, była jedną z najbardziej udanych reform w dobie transformacji. Mam następujący komunikat dotyczący docenienia i wyróżnienia naszych sportowców i osób zajmujących się tutaj sportem, głównie chodzi o ucznictwo. Na wniosek klubu sportowego Klubu Dąbrowia, po uzyskaniu pozytywnej opinii Komisji do Spraw Zdrowia, Polityki Społecznej, Sportu, Rekreacji Rady Miejskiej w Dąbrowie Tarnowskiej z dnia 21 lutego bieżącego roku, burmistrz Dąbrowy Tarnowskiej przyznał zarządzeniem nr 89 przez 1225 2014 3 kwietnia bieżącego roku następujące nagrody rzeczowe i finansowe za wybitne osiągnięcia sportowe w 2013 roku. I rozpoczniemy od nagród finansowych. Nagrody finansowe otrzymują pani Agata Burwa za zdobycie złotego i srebrnego medalu halowych Mistrzostw Polski Seniorów, brązowego medalu Mistrzostw Polski Seniorów, za zajęcie pierwszego miejsca w klasyfikacji Pucharu Polski oraz brązowego medalu Ekstraklasy Łuczniczej. Prosimy bardzo. Wszystkie nagrody im dobierą. Teraz tak. Nagroda dla pani magister Beaty Chmielewskiej, to jest również nagroda 2500 zł. Trenera ucznictwa za wybitne osiągnięcia sportowe zawodników klubu Dąbrowia, w tym zdobycie przez podopiecznych w 2013 roku złotych, srebrnych i brązowych medali, halowych Mistrzostw Polski Seniorów, halowych Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych, halowych Mistrzostw Polski Młodzików, ogólnopolskiej Olimpiady Podziemnej, Mistrzostw Polski Młodzików, Mistrzostw Polski Seniorów, Ekstraklasy Uczniczej i drużynowych Mistrzostw Polski oraz za wieloletni wkład w krzewienie kultury fizycznej na terenie całej gminy. I również nagroda finansowa w kwocie 2500 zł dla pana Jerzego Kozaka. Prosimy pani Jerzy również. Trenera ucznictwa za wybitne osiągnięcia sportowe zawodników klubu Dąbrowia, w tym zdobycie przez podopiecznych wielu złotych, srebrnych, brązowych medali. I tutaj jest bardzo długa lista, podobna jak czytałem przy pani magister Beacie Chmielewskiej, więc są Mistrzostwa Polski, Olimpiady, a chcę dodać również, że pan Jerzy Kozak od samego początku, gdy tworzyło się ucznictwo w Dąbrowie, a więc już ponad 60 lat, wnosił i wnosi nadal aktywny wkład w krzewienie kultury fizycznej i tej dyscypliny sportu. Wręczymy już te symboliczne czeki i do kompletu jeszcze poprosimy dwie osoby, które są wytypowane do nagrody rzeczowej. Pierwsza nagroda rzeczowa to jest aparat fotograficzny marki Canon wartości 800 zł dla pani Wiktorii Malik. Zapraszamy. Za zdobycie brązowego medalu halowych Mistrzostw Polskich Młodzików w ucznictwie konkurencji mixed i również nagroda o podobnej wartości rzeczowa, też aparat fotograficzny dla Grzegorza Wariasa za zdobycie brązowego medalu halowych Mistrzostw Polskich Młodzików. Teraz pani przewodnicząca, jak pan pozwolił, seniora, pani przewodniczący, chcieliśmy, panie Jerzy, serdecznie panu podziękować za tak olbrzymi wkład w rozwój ucznictwa i w ogóle sportu i wręcz taki symboliczny czek
Ten czek jest, mimo że jest duży, jest to zrealizowane dzisiaj w kasie urzędu. Prosimy o brawa. Największym dyscypliną sportu i osiągnięcia na terenie kraju całego i Polski jest sekcja łucznicza w Dąbrowie Tarnowskiej. Nie ma większej innej dyscypliny sportowej, która by się zasłużyła dla sportu polskiego, a szczególnie dla Polskiego Związku Łuczniczego. Trzy drogi, które... Tak, ale komisja, to by było, to by się szkoda, że pan właściwie Tadeusz jest komisją komunalnej i będzie właściwie uczestnikiem tej komisji. Myślę, że tak sprawę załatwili, prawda? Ja mówiłem na komisji, że tak chodzi o dwóch drogach. Chodzi o konkretną sytuację, jak w danej sprawie dany radny mnie reprezentował. No tutaj tego nie ma, proszę pana. To jest wszystko już można powiedzieć po kosmetyce i uważam, że jeżeli dąbrowska parafia mogła sobie na to pozwolić, tak samo i tutaj można takie, jeżeli jest internet, to my nie możemy się posługiwać tym, co było temu 20-30 lat wstecz. Jeżeli technika się rozbudowuje, to dlaczego tego nie wprowadzić? Jeżeli ludzie są bardzo zadowoleni na przykład z monitorowania tego, co dzieje się w kościele. Tak samo i tutaj. Ja jestem w domu i słyszę, jak dany radny mnie interesuje w danej sprawie, a nie to, co później zostanie w protokole napisane. Uważam, że moje... że nie jest sprzeczne z prawem, żeby to było monitorowane. I o to mi chodzi. Przecież tu nie jest przestępstwo, że nie ma, ale tego. To jest tylko mój wniosek i bardzo bym jeszcze prosił, żeby tutaj radni ci, którzy schodzą w skład spółki wodnej, rozumiesz, spółki wodnej, żeby nie byli radnymi według mnie, żeby na ten temat też zająć tutaj stanowisko na tej sesji. Kto jest w Radzie? Przecież kto jest w Radzie, nie powinno być tajne. A powiedział mi, że jaki interes prawny ja mam, żebym to wiedział. To uważam, to jest takie nietaktowne trochę, że jeżeli ja mogę wiedzieć, kto jest w Tauronie, kto w Tauronie jest na przykład, wchodzi w skład zarządu, otworzę internet i wiem, kto wchodzi. No a tutaj w spółce wodnej nie dosyć, że nie ma strony internetowej, to jest tajne i nie mogę wiedzieć, bo ja muszę przedstawić swój interes. Dziękuję. Proszę bardzo, czy ktoś... Jestem w spółce wodnej, nie ukrywałem nigdy i dzisiaj pan Borowski jakieś pretensje czuje. On nie jest mieszkańcem Brnika i dlatego ja nie zajmuję głosu. Bo mnie nie interesuje jego sprawa, bo jeżeli ma swoich radnych, proszę bardzo. Po drugie, jest spółka wodna, nie jest tam nic utajnione. Jeżeli ma życzenie, może się zgłosić, dostanie, kto jest w Radzie Nadzorczej w spółce wodnej, tam nie ma żadnych tajemnic. To pan Borowski jest członkiem szeregowym spółki wodnej, ma prawo znać zarząd. To jest jego święte prawo. Jaki problem z zarządem? No chwileczkę, zwrócił się listem do zarządu spółki wodnej. Dostał odpowiedź, jaki ma w tym interes prawny. No chwileczkę, przepraszam, jeśli jest się w jakiejś organizacji, to chyba ma prawo się znać swojego szefa, na litość boską, przecież nie rozbydlajcie sprawy, panowie. Można mówić, że pan kupił coś tam czy tego, ale ma święte prawo pan Borowski wiedzieć, kto jest w zarządzie i proszę mu to udostępnić.